Los tsom qaib rau peb saib tsoom phooj ywg na. No qaib tshiab na. No qaib kuv tij laug mus nqa tim Hmoob los thiab. Kuv tij laug cem sij mus nqa ib tug qaib tshiab, ces kuv muab tsom rau peb saib. Qaib daj tsawv, qaib, muab hais kiag qaib daj no mas, qaib daj plaub daj daj mas, thaum me tias daj daj, qaib laus los dub lawm. Tsom peb saib seb qua puas zoo na. Seb sawv daws puas nyiam na, qua zoo kawg na, sub qua na. Qua zoo no sawv daws nyiam no yuav tso poj thiab na. Tus no na, qaib laus na, kuv tawg nkoos nkoos na seb na. Tsis tau coj mus dib thiab, nyuam qhuav nqa los ces kuv tij laug tsis tau coj mus dib. Paub seb puas mam los yog lawv cuab seb puas mam li cas. Yog mam thiab no muab cais poj thiab na. Qaib tsis tshua zoo nkauj thiab, qua suab me thiab qua tsuag kawg. Qua li no na tsoom phooj ywg na. Qua zoo tas li, qaib ces qua zoo kawg nkaus no thiab na. Na, suab tsuag tsuag muaj ntsis qua ib yam cov ntsuag lau uas qaib qus uas nyuam qhuav qua na. Khav tas li, qaib qus tuaj no khav. Qua zoo kawg. Kuv tij laug tus ces kuv tij laug coj mus dib rau peb saib seb puas mam na. Tij laug dib txaus no mas coj mus sim dib rau peb saib na. Kuv tij laug dib txaus kuv coj mus sim, yog mam no ces kuv yuav tso me nyuam na. Qua zoo ne, qaib uas me me thiab qua tsuag tsuag. Lawv qua ntog lam tsawv na. Kuv tus laus laus ces qua ntog tsawv no ntag, kuv cov noob qaib, cov noob qaib qua nkig tsawv. Yus suab ua qaib laus los muaj ntsis nkig ne. Cov no qua npo tsawv. Qua zoo tas tas. Qaib ces kawg no, qaib na qua zoo na, tab sis qhov zoo nkauj ces tsis zoo na. Qhov zoo nkauj mas qaib tsis zoo nkauj. Qhov suab qua ces kawg no, ib yam qaib qus los. Nws muaj nws xab tais qaib qua zoo, thwb qaib qua zoo uas ntog lam ces qua yam no ntag. Thaum uas nws pib mus rau txog thaum xaus, thaum xaus li ces xaus zoo na. Qua sib sib na tom qab no. Na, teb treb no ne. Xaus li zoo zoo no, ib co ces xaus suab ntev ntev, ob co xaus ceev ceev, cov no ces xaus haum. Cov qua li qaib qus ces ib yam no kiag. Cov no ces twb yog cov noob qaib qus thiab. Tus no ntshe muab hais los ntshe nab peb ntawm cov lawv tso noob qaib qus los thiab na. Tej zaum thaj tsam ntawd na lawv cov poj tsis zoo nkauj, yog twb tsis zoo nkauj. Qaib daj daj ne. Mloog dua qua na. Qua mas zoo li mloog tsis tshua duav na, cov qaib qua uas suab yau tsawv uas tsuag tsawv li no. Tus no tso lawv me nyuam mas qua zoo na. Saib tse, seb xim xoo li cas. Tus no yog qaib xwab es muaj ntsis qus tes, yog cov xwab qaib qus na. Tab sis cuab qaib qus mas cuab tas yus txias txias los mas tau hauj lwm na. Tij laug coj mus dib seb puas mam. Tso kuv mam li coj mus dib. Qaib daj no na, ze ze na. Koj qhov muag uas muaj ntsis uas ntsuab tsawv na, ib tsis tshua zoo nkauj pes tsawg. Yog hom qaib uas lawv pha los ntawm cov poj qaib dib me soob na, qaib xwab qaib qus tab lawv pha. Phaum peb ces yog phaum uas ntxim poj qaib dib na. Qaib zoo no yus ntsia kiag yus yeej paub tias yog hom poj uas Tsis tshua zoo nkauj lawm, tus lau yeej yog tus lau quas zoo nkauj no na. Cov kheev tso qaib ces yus yeej paub lawm. Mas yog tus poj zoo nkauj, tus lau tsis tshua zoo nkauj mas cov plaub mas yus tsum zoo nkauj tab sis suab quas tsis zoo no na. Cov no suab quas zoo ces tus poj yeej yog tus poj tsis tshua zoo nkauj na. Ze ze. Ntshai yus. Zov tw ces zoo li no, tsis tshua zoo pes tsawg, tab sis mas qaib quas tsuag zoo, quas zoo kawg, coob coob ntshe mas. Tus qaib no ces cuab ces lub suab quas no ces 100% na, qaib quas tuaj na. Tsis paub tias tuaj zoo tsis zoo tab yeej tuaj nkaus, yuav tsum tuaj na. Qaib ces yus xav ces cov quas los nrad no ces yuav lawm na, tus twg nyiam ces quas los nrad no ces tsis tshua muaj na cov qaib na, quas los nrad no ces tej twg nrhiav lawm cov quas los nrad no thiab mus rau ntog, ntog heev xaus zoo ntawd ces dib ces qhov tsis tuaj ces tsawg, feem ntau ces yeej tuaj tas. Saib na, tso saib.